Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku tetap datai becherita merindang kita. Nyadi ke lemai tu peninga. Penatai aku ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 cherita tu deleka ka aku naka bala ke tuai rumah Jampung iya ke ngiga orang ka debai sida iya ngayau ngagai menua sida Gisang. Baru tetemu ke orang ke ba Rumah Belingan. Nyadi orang ke ba Rumah Belingan nya kenu ko Belingan tiga iko manok sabong iya nya endang segi amat kering. Nyadi udah tetemu ke nya bala sida amba tu tadi kenu ko bala sida jukat. Nyadi sida iya lalu ngemai bala sida Belingan pulai ngagai menua sida dulu. Ari menua sida nya baru ka mansang ngagai menua sida. Gisang. Pia deka runding sida tu. Leka kitai dulu sida tu ke udah bisi bulih orang tu. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Gisang semenua din. Kenu ko cherita pengudah sida iya ke begawai. Laban begawai ke sekali tu. Orang ke datai ukai semina rumah Empaga, ukai semina rumah Nuga, orang ke bisi datai dia. Ngelama tu sida tiga buah rumah tu aja lebuh maya ke begawai deh tang pengudah sida iya ninga rita duku remaung ke ulih Gisang nya. Ari nya orang ke rumah Janggat lalu ka begulai ngabang begawai enggau sida iya. Ingat kita, penatai sida tu ke datai kia ukai tak ka datai bekenya aja. Penatai sida tu ka ngabas pengering Gisang enggau rita duko nya. Nyadi lebuh maya sida ke pulai balat lalu sida becherita kumbai sida iya rita Gisang lebih agi ari utai ke nyadi ba ba iya empu. Pia deka nya bisi pansut nya. Amat kering amat tegal enti kitai meda pala ke ulih iya dia tang rita ke datai nyau lebih ari nya. Pia deh ko orang ke rumah janggat kitai Iban nya peda deh. Bisi kitai Iban ngembuan ati ke jai ukai semua. Kenu ko enda pechaya taja sida jai tang reti ukai reti sida ka bebunuh ngelaban Gisang enda pechaya nya ke batang iya. Ari tu ari tuai rumah sida iya utai ke baka nya. Nyadi nyau besaut-saut sida iya kenu ko. Nyadi duku remaung ke dipadah sida iya, iya ke ulih gisang nya. Duku nya tak baka duku kitai ga. Pia meh ku sida iya. Sarung aja ke bisi nyelai. Balat rita nya datai ditu enda tau disintak. Aku tu berapa kali nyintak nya tarit asul tarit asul aku. Nadai meh aku tu mati enda meh aku tu telih. Pia deh ko bala sida nya tadi bekenang nya. Laban iya ke dipeda. Sarung aja bisi nyelai ari sarung duku kitai. Tang munyi ku sida enda tau ngai nyadi diselit ke bukai meh. Sarung enda ulih kena duku bukai. Sigi ka nyadi kena ukai digaga ukai chuan iya. Pia ga ku sida iya. Nyadi bala sida empading tu orang ke bujang tu tadi randau orang ke bujang orang ke tuai tu randau sida ribai sida anam sigai enggau jegai. Kenu ko nya orang ke tuai orang ke rumah janggat nya. Nyadi orang ke bujang empading umpang enggau lulut kenu ko maya sida ke berandau ninga utai ke sida nya ati sida tu tadi sebaka enggau ati orang ke tuai nya tuko nya amat kurang lebih baka sida tang sarung ke bisi ngerindu ke ati sida iya bisi ngasuh ati tekait. Pia deh ko tang rita nya ke madah enda tau disintak sigi bula laban sida bisi nyintak nya. Pia deh ko. Nyadi nama deh. Udah badu gawai kenu ku cherita. Sida empading tu tadi. Sida umpang, sida lulut. Laban bisi kebuah sida iya ka ngenatai kediri empu kin baru. Nyadi orang ke bukai engka enggai nyadi kenu ku cherita kepuas sida tu baum. Heh. Enti nya amat utai ke munyi nya uji churi kitai duko. Pia deko sida empading deh. Enti iya amat ngambi kitai ke ngena iya ngambi kitai tu baka iya ga bulih pala remaung ila. Bulih munsuh tang ngelama tu ngena duko kitai tu bulih munsuh pia deh ko tang ka nemu pengamat enggau pemula utai nya manah churi kitai meda baka. Pia deh ko sida empading. Bah sapa ke ngibun nya enti kitai tiga tu enchuri deh. Pia ga ko sida tiga iya betanya tadi nadai sapa-sapa kitai tu. Tak bepilih meh ila tauka enti baka kitai ke diatu ngaga chabu undi sapa ke nasib baka nya tang jaku orang kelia ukai chabu undi nya enda ku ingat ke jaku kelia enggau utai ke baka nya deh. Nyadi sapa menang nya ngempu iya pia deh ko jako orang kelia. Nyadi kitai diatu chabu undi orang kelia aku enda ingat jako nya bisi laban nya bisi sebut baka nya dia. Aku enda da padah sida iya uhh ba jako nya nyadi enggai nyadi ngena jako bukai chabu undi tu ngena entu ke nyadi kena deh. Aaa nama deh kenu ko sida tiga iya setuju enchuri duko. Gisang nya. Kenu ko sida lalu nikal, ukai nikal mansang, mansang ngagai rumah sida Gisang, tuai rumah manchok deh. Iya Gisang tuai rumah manchok. Nyadi ngambi ke jampat agi cherita kitai. Datai sida tu ba rumah manchok, sida lalu ngangau endang baka ke ngelama tu ukai baka orang ke enchuri ke belalai tu ngangau manah. Nyadi sida tiga tu niki ke rumah udah ngangau lalu ke orang niki. Nyadi kenu ko sida iya lalu nanya ke Gisang bisi, bisi, bisi ditu Gisang pia deh ko. Nyadi meda Gisang nya bisi gaga meh sida laban datai ke iya endang sigi ka nuju Gisang. Nyadi sida tu tadi laban nuju Gisang berandau manah meh enggau Uging enggau Lemai dia kenu ko. Ingat kita Gisang tu kira ukai anak amai Uging enggau Lemai tu neh. Tang meh laban nya ke ngibun iya sida nya begulai dia. Uging enggau Lemai pen manah mega nyambut empading Umpang enggau Lulut lebuh maya ke natai kedir kia. Endang randau manah-manah. Nyadi sida tu udah nemu Gisang anti mindah duku nya sigi enda debai. Nama kebuah duku nya enda debai? Kenu ko cherita, laban enggai ke nya disintak ngapa semadi ngayau baru Gisang mai duku nya. Nyadi sida empading Umpang Lulut udah nemu, udah nemu nya anti Gisang tu mindah sigi enda debai. Nyadi sida tu datai kia madah kediri. Ka ngiga indu ba rumah sida manchok nya ba rumah sida Gisang pia betul sida tiga au bisi tiga iko ga indu ba rumah nya indu dara dia betul sida tu nya kami tiga tu kitu pia ka nguji ngabas bala kita ditu ni nemu angka bisi ngait kini ginti pia deh ko sida iya nyadi kenu ko indu dara rumah nya Ula Luli enggau Jinap. Nyadi sida nya nadai meh maya ke begawai kemari pun sida enda entu betundi endar enggau orang bujang tu laban sida tu nyau berati ke duko enggau gisang nya aja kenu utai ke perati sida duko gisang utai ke ulih gisang enggau pendiau gisang nadai berati nundi sida ular sida jinap nya sida tu. Nyadi tu nyadi ke. Alasan sida iya deh, jaku kitai Iban nama neh, nyadi ke kebuah sida iya ke natai ke iya. Pia deh ngumbai diri ka ngabas sida ula, sida luli, sida jina. Kenu ko nya nama deh nyadi maya ke diau ba sida Gisang dia. Enda ba tuai rumah sida tu, ba sida Gisang laban ke ka berandau. Iya malam amat meh sida bejalai ngabas orang nya kin. Kenu ko cherita. Nyadi lebuh maya sida nya ke udah datai dia bisi Gisang tu bemimpi betemu enggau Kumang. Kenu ko. Tang Kumang tu bejaku enggau iya lain, bejaku enggau Gisang tadi. Kenu ku Kumang maya ke betemu enggau Gisang dalam mimpi. Gisang jaga manah keresa dek laban chit enggai meda utai dayan kena menuku sigi ka dempa sigi ka debai sigi ka dambe iya. Nyadi enti dek enda nyaga keresa dek enggau manah utai dempa dayan ke dek sengapa semut ka makai utai manis. Pia deh ko. Pia mega chit ka enda ngambi keresa ke disimpan kitai enti enda jaga manah. Pia deh ko. Kumang bejako enggau ingat ke jako ko tu. Pia deh ko. Kumang bejako enggau Gisang enda terus terang bejako enggau Gisang deh. Lain mimpi nya ke laban tu enggai enda dep cherita. Nya kebuah enda enti terus terang nadai cherita kitai ambih dia tangkap iya sida nya. Nyadi kenu ko iya dani ngenang mimpi ne tadi. Nama utai ke dasuh tu jaga ku manah. Pia deh ko iya. Nyadi utai ke engka utai dempa nadai agi nya disayau ka enti makai bela makai pia deh ko. Nyadi nadai nadai ngira utai ke baka nya gisang. Kenu ko cherita nyadi nyau lama sida tiga udah diau dia bisi ke menuju hari kenu ko. Nyadi maya ke mandi sida tu seretai maya ke. Bejalai meh nama pengawa tau ke berandau ngagai ruai tuai rumah sida tu endang bela berandau kin magang kenu ko nyadi nyau ngira hari siti sida iya ka pulai kenu ko cherita dia meh sida tu tadi lalu bela berandau enggau tuai rumah ngagai ruai tuai rumah kin laban madah kediri hari siti sida iya ka pulai. Pia deh ko ngai enda berandau enggau kita ni nemu enti agi bisi peluang dudi hari pegila lusa kami ulih datai baru ga kitu. Pia deh ko sida tiga enta deh. Nya sida empading umpang enggau. Enggau lulut. Kenu ko nya nama deh nyadi benung manah endar randau sida iya dia meh empading lalu madah kediri ka bira. Nyadi kenu ko cherita iya tu udah nemu dini gisang naruh ilang nya. Iya lalu madah empu ka bira lalu pulai ngagai ruai sida gisang laban nyau laun sida pulai. Apai enggau indai Gisang sigi dibilik enda nemu utai. Sekali mih iya pulai ngagai ruai sida Gisang, iya lalu ngambi duko enta deh. Iya nemu dini endur Gisang kah. Ambi iya duko enta deh iya nurun ke tanah. Datai da tanah din lalai ka ba ujung rumah sekali. Kenu ko nya, enda ukai ukai semak rumah nya. Tebelanda mih ngadu ke nya kin. Udah nya baru iya pulai baru. Udah nya baru pulai berandau enggau sida. Tuai rumah dia baru. Ha. Nyo nyo berandau meh sida nyu ka tinduk baru sida mulai kediri. Kenu ko nyadi maya nya sida tiga begulai enggau Gisang enda Gisang maya nya enda tinduk da padung tinduk ba ruai ngarak ba ruai enda ba padung. Selama tu Gisang ba padung duko iya endang sigi ba padung din. Tang meduko nya ukai tak dayan ke lalai ke nya tinggang utai nya din. Kenu ko. Enda jarang dayan ke iya. Semadi meh bisi pengawa tauka bisi beguna ngena piring mantai ke ngena manuk nya baru nya tebantai. Ari nya kenu ko sida tinduk dia laban hari siti ka pulai. Nyadi sida tu ke madah kediri ka ngayap tadi. Bisi sekali dua sida ngenatai kediri. Angka enda tentu dipalik ke bala sida ula, bala sida luli, sida jinap kenu enda sida iya. Tang enggai melalu pulai. Hari siti nya baru ka pulai. Kenu ko. Nyadi sida tiga tu tadi bisi jaku tanya kati baka ngayap bisi bulih enggau kati mujur utai ke ka dadu kita. Pia deh ko betanya enggau siko-siko. Uhh pia deh ko tak demuh aja. Empading ke ditanya tadi. Nyadi nemu seduai reti utai ke demuh empading. Udah mujul meh nya. Nyadi nama deh hari siti sida iya madah ke pulai. Nyadi maya sida pulai kenu ko Gisang ngasuh indai apai enggau indai iya nyendia ke bekal debai sida tiga nya mulai kediri ngambi ke bisi dempa ba rantau jalai. Umbas iya penyauh rumah janggat nya. Manah gisang. Nyo nama da pulai sida iya. Datai meh ari ili rumah. Kenu ko. Nya baru empading ngambi duko ne tadi. Peda sida duko tak enda sintak manah bang pia deh ko nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya empai nyintak duko nya. Laban kebuah sida enda nyintak nya agi semak enggau rumah sida. Gi sida manchok nya enggai ke nemu sida berumban ka mulai kediri. Nyadi leka kitai sida tu ke mulai kediri ba rumah nya sehari hari nya sida iya bekenang ke bala sida empading ke bisi datai kiya kenu ko nundi meh sida nundi indu sida serumah nya. Sebut pama bini sanu bini sanu nya endang sigi pengawa kitai dia bekenya meh enti orang bisi temu kitai datai ngabas orang nya enda pia ya au nyadi eh kapa gila orang nya wai pia deh ko sida iya nya kenu ko cerita nyadi sida ke nundi nala kira. Sida agi ke bukai nya bekenang ke sida penemuai sida nya ke datai kiya manah amat nemu ngabas udah ke begulai begawai suba nemu ngabas kitai kitu nya utai disebut belama nya manah meh sida nemu ingat kitai taja menua jauh rumah sida jauh datai meh ngabas nya engka orang ka begulai enggau kitai amat meh nya. Pia deh ko. Randau sida serumah nya. Gisang tu lalu enda nemu. Gisang tu kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas sida iya ke berandau baka nya. Nadai gisang tu enda tingat ke enda nemu utai ke bisi enda manah nyadi ba iya. Enda nemu. Kumang sekali suba aja ga madah ke iya ba mimpi ngasuh iya nyaga keresa. Nya utai utai enda tau dayang ngapa utai dempa au ka semut nutu. Nya aja dipadah Kumang. Nyadi nyu kepuas kenu ko udah lama tu ukai tak sehari dua sida tu tadi udah sida empading nya ke pulai. Kenu ko cherita enda mukai-mukai dia meh tudah ula. Ula tak empa kayap. Balat ah. Empa kayap tu enti kita nemu enti utai nya tumbuh ba dada de tang musin tumbuh de putus iya besambung de enti iya besambung mati kitai. Empa kayap balat amat. Nyadi kenu ko cherita sida tu Berunding nama utai kena merubat utai empa kayap. Nama pengai dambi ke getah mulung nama dan mulung pantap da getah nyelut kiya. Tang mengia nya udah kelalu balat. Tang jampat amat kayap. Kayap api pengaya ural meh pamaya jampat deh. Nyadi nyau nadai runding bukai kenu ko sida tu tadi kira ngena duko iya ke udah bedengah. Nyadi sida berunding mayuh duko sida serumah nya udah bedengah. Nama kebuah mayuh sida nya kala bulih munsuh magang. Tang sida madah duko gisang tentu bisa agi. Laban ukai semina mensia aja udah ulih duko gisang nya. Agi ke nya ukai duko kitai mensia, duko remaung. Pia deh ko sida tu tadi kenu ko cherita ambi duko deh igat gisang ngena ngedi. Pia deh ko. Sida iya nya nyadi kenu ko sida tu tadi lalu gisang ukai sida iya ka ngambi duko iya ba padung. Sekali meh tekenyit iya. Meda duko tak nadai teguh amat nya simpan da tinggang macham utai kena ninggang dia laban enggai ke dayan enggai ke dambi orang ngapa deh. Nya kebuah teguh. Sekali lebuh iya ngerebak nya iya pan alit ati meda duko nya nadai. Nya apu. Kada enda udah dambi bala Dayang Lanyi baru duko tu pia ku iya. Laban sebedau nya suba Dayang Lanyi bisi betemu iya dalam mimpi. Sigi dasuh Raja Bukit Ibun Dayang Lanyi tang kati ku enggau isi iya udah ba Gisang. Nyadi Gisang ke ngambi suba pencuri ngambi sarung nya. Nyadi angka nya sigi udah ka nempu dek pia ko Dayang Lanyi bejaku enggau Gisang dalam mimpi. Tang sekali tu iya meda nya nyau nadai iya nyangka bala sida empading ke enchuri nya sigi kumbai dambi Dayang Lanyi empu. Udah nya baru iya madah. Ngagai sida serumah. Nadai duku aku. Nyau pia deh ko. Aku enda menyadang nya tau nyau mati. Nya utai ke disayau ke aku. Nya ke utai ke nyau pia deh ko. Enda agi ku sayau ke pala nya enti diambi sida iya. Duku nya iya ga ukai nya nyamai ngiga nya ukai nya ulih ambi baru pia deh ko. Nyadi enti ka berunding ngagai menua. Remaung nya baru nyu dua tiga kali berunding. Pia ko laban duko nya udah nadai ba iya. Suba isi ba iya ulih nya main ngemai isi nya. Kenu ko. Nyadi tu utai udah nadai enggau sarung-sarung. Nyadi iya nadai nyangka bukai sigi nyangka bala Dayang Lanji ngambi nya. Pia deh ko iya. Meda nya nadai, nya baru sida serumah ngambi duko orang bukai dansah sida. Nadai nadai pemali duko orang bukai bela udah bedengah mega lalu dunsut ke ngagai ula, ula pan gerai. Enti enda ketegal ula nya empa kayap enda gisang tu nemu duko iya nya nyau. Tang benasib ke ula nya empa kayap iya nemu duko nya nyau. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyau kasak-kasak. Gisang tu laban bekeni ke berunding ka ngambi duku nya pulai baru enti nya udah ba sida Dayang Lanji. Nya ukai nya mensia remaung Dayang Lanji tu. Enti mensia engka begi pia deh ko tu udah nadai duku udah nadai ba aku. Pia deh ko runding Gisang. Nyadi leka kitai dulu. Gisang ke balat enda berunding ke duko iya ke nyau nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida tuai rumah jampong iya ke udah bulih orang ke debai iya. Ngayau ngagai sida Gisang suba. Nyadi tu orang rumah Belingan kenu ko. Nyadi sida nya lalu ngaga timpuh sida nurun tang pejalai sida tu jauh kenu ko. Orang tu nyau betarang-tarang bejalai nuju ngagai menua sida Gisang kia. Nyadi empai kari sida tu datai. Diatu kitai nyau ngenang Gisang ke merampau ke duko nya. Kenu ko cherita. Balat nai gisang tu tusah ati laban duko iya nya. Nyadi maya ke iya ke merampau ke duko nya kenu ko enda entu ka ngerandau orang nyau baka ka gila nyau lain nuleh apai enggau indai iya pan nyu enda nyamai meda iya, iya nyu kebur-kebur keruai ke bilik keruai ke bilik ke tanju kadang ke tanah niki ke rumah enda temu pengawa enta deh. Iya agi tusah ati berunding bekeni ka ngambi nya ngagai Dayang Lanji kin. Nguma endal diatu. Enda kumang tak enda madah ke terus terang. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida empading. Iya ke enchuri duko nya pulai. Umbas iya penyauh sida tu. Enda ke tu bangat jauh ah. Semak ke enda ukai tu nyengala jauh nya sida tu begulai ngabang enda jauh. Tang tu orang ke baru begulai enggau sida taun nya. Kenu ko datai da rumah din sida nya tadi lalu becherita ngagai sida serumah. Duko iya ke dikumbai sida pama. Dikumbai sida iya enda tau disintak udah dibai kami. Pia deka sida empading bisi ba aku dia. Pia deka empading. Nyadi kenu ko aum sida tiga tu suba ka bechabu undi sapa ke menang ngempu iya pia deka. Tang meh udah datai ba menua din, jaku nya nadai diguna empading agi laban aku ke ngambi iya. Aku mengibun iya. Tang taja pen dibun aku baka ibun kita meh nya. Pia deh ko empading tu tadi. Nyadi meda baka nya. Dia meh sida tu tadi kenu ko bela enda nyamai ati enggau pangan diri. Nyadi nama deh ngambi ke puas ati meda enti amat duku nya pia ku sida din dia meh sida tu tadi empading ngambi duku lalu nyintak nya. Sekali meh lekat duku nya nya meh enti iya ukai ka dempu kitai tak lekat desintak empading kenu ko. Meda nya lekat baka jari anak mit suba ke pegai ba pun sarung pe iya nyintak nya semetak duku desintak lalu nyayat jari iya mimit aja. Nyayat jari empading tadi. Peda telih empading amat tak enggai badu-badu. Baka kitai ke telih tumur rambul. Baka nya meh telih empading tu tadi. Bedarah enggai badu-badu nya bisi meh sida ke nemu puchau-puchau ku raban enggai badu telih empading tadi. Ngujungka empading mabuk darah lalu lemi tulang ngujungka pengenyau empading. Mati empading tu kenu ko. Nyadi berengkah ari pemarai empading tu. Nya baru sida nemu duko tu amat enda tau disintak laban mimit aja telih tau ngemai nyawa empading nya mati. Nyadi kenu ko enti sida ka nyintak nya endang sigi beguna ke nitih utai ke depadah ke rita ke dinga sida iya mesti sengkelan enggau manok. Ya deh ko. Tang ma sida iya enda senang ati laban duko nya ulih empading enchuri. Kenu ko nya nama deh maya nya umpang enggau lulut pan enda berani ngibun duko nya. Kesatu enti nyema Gisang empu nemu. Sigi bemunsuh sida enggau Gisang. Kedua, utai nya enti enda dibun enggau manah tentu bisi agi orang bukai mati laban nya. Kenu ko nyadi maya nya tuai rumah sida iya pan arap ke jaku orang madah ke duku nya enda tau disintak laban meda empading udah mati. Nadai chara bukai kenu ko cherita tuai rumah ngasuh Umpang enggau Lulut nganjung nya pulai. Anang ibun duku nya ba rumah kitai tu. Laban nya baru datai ditu pan udah ngemai penusah. Laban sigi ukai ungkup kita. Pia deka tu rumah, nemu tu rumah tu utai ke baka nya. Tang Umpang enggau Lulut enggai nganjung nya pulai enda berani. Pia deh ko. Nyadi tu empading udah mati laban nya. Laban iya ke enchuri nya. Enti Apai indai empading enggai nganjung awak ke baya empading meh nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita apai indai empading pan enggai nganjung nya. Enda berani megai duko nya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh empading nya mati tadi duko nya lalu beri sida iya ke baya empading. Kenu ko nya. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke bebaya ke nama nya empading nya ke mati bebaya ke duko nya. Nyadi kenu ku cherita duko nya tadi tak dikait ke enda ditumbak enggau bangkai empading din dikait ke ba langkau pendam empading. Nya dikait ke dia iya ga bisi digaga ke orang langkau nung ka baya semua deh ukai semua baya nya simpan dalam nyin enda nya. Gaga sida pelantar manah-manah gaga kelangkau duku dikait ke dia. Nyadi sida ba menua nya kenu ku cherita nadai siku berani ngambi duku nya laban udah nemu reti duku nya. Diatu kitai nyau ngenang Gisang empu iya ke tusah ati ke duku nya tadi ke nyau. Iya ngerunding diri ka ngambi nya baru ngagai menua Remaung. Nya. Baru iya bemimpi. Kenu ko cherita. Eii Gisang, udah aku madah ke dek suba. Ngasuh dek nyaga keresa dek manah-manah. Chit ke bisi datai ka enda makai utai kena dek jaga kitai manah. Pia ke. Nyadi diatu Gisang ambi dek nuju ngagai rumah Jangat nanya dek dini pendam Pading. Duku nya suba dichuri Empading nyadi beri orang ke baya iya laban sida nadai berani. Mengibun duko nya. Nyadi nyu kebaya empading, ba pendam empading dek ngambi. Bisi din ditu. Dek anang laun dek kin laban bisi munsuh ka datai nyerang kita kia. Pama orang nya enti nadai duko nya gisang tusah kita. Nyadi dani dek pegila dek alu angkat ngambi duko dek nya ba pendam empading. Pia dek ko. Kumang bejaku enggau iya. Neh. Manah ga Kumang. Jaku silup enda nentu nemu ga tudah Gisang tu suba. Nyadi dani iya. Kenu ku cherita, empai nyengala tawas ari iya udah madah ngagai Uging enggau Lemai, madah kediri pengenyau duku nya ukai nyau ke bukai, churi empading pia deh ku iya. Iya amat baka ke ka. Makai orang iya udah nemu empading nya. Patut sida datai kitu tau ukai manah tuju. Tak bisi ati jai pia deh ko nya. Laban sida nya datai ke iya, iya penda ngerebak ke nya. Semadi ke bisi ula nya ke empa kayam kebuah ke ka ngerebak ke nya suba. Nyadi nama deh tawas mari iya perlu nurun. Enda bekal iya kenu ko tebai sangkuh sumpit enggau nama tu nadai ngemai. Tetungkin insap iya sangkuh sumpit enggau temilah aja ke debai. Duko nadai laban duko iya enda ngemai duko. Iya laban pejalai iya kitai nemu pejalai orang dua tiga hari pejalai iya sehari aja iya anang sigi ulih datai din. Kenu ko cherita nyadi datai iya din tadi iya nemu rumah orang tu iya lalu beguai baka orang ka ngayau baka ka bebunuh niki kiya. Iya ngangau ke dia. Orang ke ba rumah nya ninga nyawa Gisang kenu ko. Nyu begetal magang. Takut deh. Ninga nyawa Gisang nya kengangau amat eh. Iya kangau baka nya enda sigi kangau mai bebunuh. Meda sida nya tak enda nyaut iya nyu tekeleput. Gisang enda nadai ni beluli ke agi iya lalu niki ke rumah. Iya lalu nanya ke dini bilik empading. Pia deh ko. Sida tu ngumbai Gisang tu enda enda nemu Empading udah mati. Gisang ka nanya ke bilik Empading laban iya ka nemu apai indai Empading sapa tadi. Nyadi Gisang baru nanya dini bilik Empading, orang ke dia baru nunjuk ke bilik Empading, bilik apai enggau indai Empading. Kenu ko. Empai berandau enggau Empading, iya nemu nemu Empading udah mati. Iya ka berandau enggau apai enggau indai Empading nya dulu. Tang sida tu empai berandau jam kitai nyudah ngerandau aku chukup pia deh ku iya. Nyadi peninga au tusun ke 20 cherita kisah leka ke ditu au. Nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru pegila minta kita ke bedau subscribe subscribe kita bekeni ku kisah ngelaban orang dia iya enda sekali tu ante meda baka iya bekeni gaya iya nya bala bala kitai Iban nemu iya ngelaban nemu iya enda tak iya mangah enda maya ke niki kiya ba tusun ke 21 kitai ninga nya aja ari aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai dia arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.